Je me demande combien de décombres et d'horreurs se déversent chaque jour dans cette mer qui m'a porté jusqu'ici. Les pieds ancrés, à ce sol aujourd'hui, j'accroche enfin mon corps libre face à un mur de souvenirs dont l'épaisseur est insondable. Là-bas, au pays, nous étions surveillants et bourreaux de nous-mêmes, des prisonniers, écrasés de mépris, cisaillés dans les failles de nos corps soumis. La délation grouillait et nous menaçait tous. Les slogans extrémistes, contradictoires, paradoxaux et absurdes, provoquaient nos effrois. Le désordre et la peur s'imprimaient sur nos visages épuisés. Des cellules d'angoisse proliféraient dans nos chairs, la crainte s'immisçait dans nos entrailles. Nous délirions dans nos ombres tuméfiées. Déjà enfant, les fous de Dieu avaient inventé ma première plaie. Toute ma vie, de leur salive, ils ont fait ma boue, et leurs injures m'ont imbibé. Je me questionne sur cette vie hermétique. Comment, sous tant de crasses idéologiques et d'insultes à mon humanité, ai-je pu rester intact? Cette terre atteinte est maintenant la mienne car je n'en ai pas d'autre. Ici, l'architecture est radieuse, le plaisir est sur tous les rivages. Cette terre est la mienne, entre deux charniers, deux désirs, deux songes. Avec l'horreur, la destruction comme seule mémoire. Je suis contemporain de mon passé comme de mon avenir. Je prie pour que le jour se lève et révèle ma vérité. Un chant de paix et de joie que je n'ai cessé de nourrir des années durant dans les sous-sols de ma patrie. En effusion progressive, je prie et supplie pour obtenir des papiers. Toute la mer traversée s'écoule en moi, plaquant ses méduses sur mes phrases encore disjointes quand je demande où est la route pour la vie. Je cicatriserai les traces de guerre sur la figure de mon père, je casserai la pierre et déferai les chaînes, je briserai leurs mensonges gravés dans les cerveaux. Si seulement ici, aujourd'hui, on voulait bien me donner un peu d'eau.